Tungan tungan mangasi phong kiba Manipuri si phong singdigi maroibi ipauk sing myamna thamjage ahanbada hoyelan paudigi lakhosaraka na myamna thamjage sahi nauriba maheiloi sing Molest tawkiba oza Lotkhre Assam gi Besona district ki manungsana leiba private school amagi principal na school adu tamliba sahi nauribi maheiloi Nupi masa taruk Molest tawraba matung masa mapum khangdana Lotkhre haina police ki report amana hari Holy Child English School tamliba maheiloi sing asina haukiba irai numita thaudo sigi matang makoi gi imungi miyoi singda pau tamlaba matungna police da complaint tokhi madugi matung police na hirama sigi matana case ma lokotuna thabak paikat paukre thaudo asida senari bo oza dugi maming Pradip Sangma kawi ma karbi anglong dagini school asida ma principal oina sahi ahumlom thabak tawduna lakraba miyoini police na ma po athuba matamda phaba ngamna bo honari hairi hensu pausna phongdorakli Atopa paw manamo army gi gari na thomade gi class 12 ki maheiloi amal sire Haryana gi manung sanba Ambala gi air force rota gari masa tongduna lakhiba maheiloi ama army gi gari na thomba gi thaudok ta laikhidri haina police ki paw man hairi police ki paw matung ina Ambala da reiba Kendriya Vidyalaya da class 12 tama maheiloi ani gari masa tongduna school tamna lakhibani adubu khongjal yang na thorokiba army gi gari amana makhoi na thorokiba gari masa adura thomjilaki thaudo aduru soklaba maheiloi ani kudakta hospital pukatki adubu maheiloi udai di siri hane lakthorakibani so haidi amaromdana army personnel ama nongmaina kaptuna halamle patna gi miyamna sinba mafam amada ngasi ayu anganbada motorbike tongduna lakhiba mi anina suti da leiba lanmi ama nongmaina kaptuna halamle haina police ki report amana hairi police ki report matungina sakangdaba singna nongmaina kaplambadagi laikhidraba Bablu Kumar Arunachal Pradesh ta posting taadun laibani ma matam kharagi suti phangduna mayumda lakhibani amasung ngasi ayu anganbada Bablu Kumar amati ma ki manaw nupa galwainana Pataliputra railway station tamna bike tongduna satlingaida atopa bike tongba mi anina hengalaklaga laifam ama hanglaki madugi pakhom pinabagi damak Bablu Kumana gari khamlingaida atopa mi anidugi manungda amana mahaki makokta numaina kaplam khibani maduna maram oiraga mak thaudok thokphamda khudakta sikhibani so hairi atopa maruiba pawamana Canada da thangna thinduna attack satakiba thaudokta miyoi tara siri du taraga mangana aso apanangle hainasu naharol gi thaudang poksi da report tori international gi pauda Canada gi Saskatchewan province ta masa khangdaba thang paiba miyoi anina attack satakiba gi thaudokta yamdrab da miyoi tara siri du taraga mangana aso apanangle haina police ki worol matung ina phongdokli Police na hauzik thangna thinduna attack satakiba thaudoktur sienabani singnari bami ani phana bagi damakta likhulli bigi thabak yamna kana sathari hairi James Smith amadi skutun gi awang pok thangba Weldon village thangna thinduna attack tawagi thaudo si thokhibani haina police ki worol matungina phungdokli RCMC Saskatchewan gi assistant commissioner Romda Blackmore na haikibada victim oikraba miyoi singadu thang paiba miyoi anina thinduna attack satharakibani manak nakna leiba atai atopa miyoi singdadi attack tarongkide ngasi Canada gi saklat sewana thokliba thangna thinduna attack toriba si yamna mi paini oiba thawung amani hairi hen su pausna pali crime sina sida asiba amadi aso apan nanglaba miyoi singadu thengna police na ayuki pung taruk taba matamda thangna thinduna attack sathare habigi pau phangki masigi matung tarakpada makhatana attack sathare habigi report phangki police ki worol gi matung inadi Saskatchewan gi capital oriba Regina singnabami ani edu miyam uba phangki hairi Regina na area da leidiba miyoi sing maru oina section ba khangan khibaga loinana singnane eba miyoi singi manak naktanaba wapum khangan khibaga loinana lambi da khamna ga gari tongi hairak yadana ba wapum takshili aduga miyamna singnaba miyoi singadu uba tarabadi kudak police ta paw pibina ba wapum su khangan khi hauji hauji masagi sei marfuga mapan surabi well don da leiba grandmother amana haikibada mak amadi maki masanupi singnaba miyoi amadi car tonglaga satkibagi saktam uba phangki hairi haujuk police ki sagol tongba miyoi sing yauna Regina gi area da saithoktuna singnaba miyoi sing leibra haina thibu humbagi thabak yamna kana sathari amasum Regina city da public safety gi damak lokhatpam thokpa section thorang sing lokhatli Regina amadi Saskatchewan da aso apan hondokna bagi damak helicopter ani thajinkhre ngasi Canada gi squad sewana thukliba
पाक्तक मिहाट की थौदोसी यामना थमोय सोकनिंगाय ओइबग लोइनना अकीबगी मस ओइरि हौजु मफम मदु ओइरक्लिबा फिबम मदु कुपनि येंसिनबग लोइनना लोकल अथॉरिटी सिंगदगी अपडेट की ई पाउसिंग लौनब वफम सिंग तक्सली जेम्स स्मिथरीना स्टेट ऑफ इमरजेंसी लौथोखरे सखंगदब मिय अनि कनाडा की स्क्वाड सेवन अटैक थरखिब थौदोक तो मिय 10 सिरे अदुगा मिय 15 असो ओपन नंखरे हाइरेनसु रिपोर्ट तोरकली अतोप पावमना चाइना की सिचुआन प्रोविंस दा रिश्टर स्केल दा 6.8 यौना युवा हाखिबदगी मिय 18 सिरे हाइरि चाइना की सिचुआन प्रोविंस दा रिश्टर स्केल 6.8 यौना युवा हाखिबगी थौदोक तो मिय 18 सिरे दुगा कया अमन असो ओपन हंगले हाइन ऑफिशियल रिपोर्ट अमगी मतुंग इन फोंदोरकली ngasi चाइना की सिचुआन प्रोविंस दा थोकिबे युवा हाखिबगी थौदो असि provincial capital ओइरिबा सिंगदु अमदी province असि की अराप मफम सिंगदसु फाउकी हाइरि इंग्लिशिंग अनिगा तरागा तरेत की मतुंग तरकपदा रीजन अदुदा ख्वाइदिगी कनबो ओइना युवा हाखिबगी थौदो असि थोकिबनि युवा हाखिबा थौदो अदुगी एपिसेंटर ग नकनबा लंबी अमदी युम कया अमा लैंडस्लाइड थोकपरिदी अमा अता थोकले एरिया अमददी कम्युनिकेशन फाउनबा ngमद्रे हाइना स्टेट टेलीविजन की रिपोर्ट की मतुंग इन फोंदोकली एपिसेंटर अदुगी किलोमीटर यंखई अकोइबदा लैरिबा हाइड्रो पावर स्टेशन अमदी दाम दा अमा अता थोकपा लैति अदुमैनमा प्रोविंशियल ग्रिडदी अमांग अता थोकपगा लोइनना अकाइबा थोकले हाइदि चाइना की अर्थक्वेक नेटवर्क सेंटर ना हाइकिबा ओरोल की मतुंग इनदी लोडिंग टाउन एपिसेंटर्स अदुलै अमसुम सेंगदुगी खानुसुप थंगबा सरुकता किलोमीटर सनिगा कुनगा तरुक लापना सिंगी लमदमदा हाइरिबा लोडिंग टाउन अदु लैबनि चाइना की खानुसुप थंगबा प्रोविंस सेचुआन की मफम असि युवा हाबगी थौदोकसिंग अदमक तोइना थोक्तुना लाक्लिबनि सेचुआन प्रोविंस की नुंगसुप थंगबा सिंगी लमदमगी सरुक असि टिटो निकेल की ओइना एक्टिव ओइबे एरिया ओइबना युवा हाबगी थौदोकसिंग यामना तोइना थोकली हाइरि सिंगदु सिटी द लैबा लौरालु कौबा अमना हाइकिबदा मांगना अपार्टमेंट ब्लॉक तमना सखिबा मतमदा मियामना अवांग बिल्डिंग सिंगदगी मी पाइनबा चेंगथोकना रखिबगी सकतम उबा फंखि मखोइगी फोन द युवा हारे हाबिगी वार्निंग सु तोरखि युवा द हाखिबगी थौदो द थोकिबा मतमदा मसिंग यामलबा मियोय कयामना मी पाइबा पोकपदगी कपना लाउनबा तौकी हाइना इंटरनेशनल PR कंसल्टेंट द फोंदोखि हाइदि अमसुम लोडिंग टाउन थोकिबा युवा हाखिबगी थौदो दु यामना कनमनबना ओइबना मियोय खरदि लेप फावब ngमखिदे युम क्यादा मई सखी हाइना चाइना न्यूज सर्विस की रिपोर्ट मतुंग इन फोंदोकली सोशल मीडिया रा थादोरखिबा वीडियो क्लिप की मतुंग इनदी तपना तपना युवा हाखिबग लोइनना युमदगी लंबी सोरकता चेंथोकनारकपगी सक्तम मदु उबा फंखि एपिसेंटर अदुगी किलोमीटर कुनगी अकोइबदा मियोय लिसिंग कुंथ्रा रोम लैबग लोइनना मियोय मिलियन 1.55 किलोमीटर सामगी अकोइबदा लै इंग्लिशिंग अनिगा तरागा 3 अगस्त थागी मतुंग तरकपर युवा हाखिबगी थौदो असि ख्वाइदगी कनबोइरि मतम अदुदा अबाब प्रीफेक्चर थोकिबि युवा हाखिबगी थौदो अदु मैग्नीट्यूड 7.0 यौखि इंग्लिशिंग अनिगा निपान की मे थादा सिचुआन युवा हाखिबगी थौदोकता मैग्नीट्यूड 8.0 ओइबग लोइनना ख्वाइदगी कनबोइरि मतम अदु थोकिबि युवा हाखिबगी थौदो अदुदा मियोय लिसिंग हुमद्रा सिकी दुगा पाक्सन अमांग अता थोकि मसि थोकिबि युवा हाखिबगी थौदो असि यूनन सानसी अमदी गोइजोना सिंगबसिंगदसु फावखि हाइरेनसु पाउसना मखाताना फोंदोरकली हौजगोइनदि म्याम पाउस मतांग सलुसिंजरगे मस म्याम पुन अनौब अपडेट ngamiनसि एंड थैंक